Ҫулла чылай чӗрчун ҫура ӳстерет. Ҫак вӑхӑтра сунара кайма юрамасть. Выльӑх тухтӑрӗсем вара самантпа усӑ курса вакцинаци ирттереҫҫӗ. Тилӗ йӑвисене, тӗслӗхрен, ҫулталӑкне икӗ хутчен урнӑ чиртен сыхланма эмел хурса параҫҫӗ. Светлана Николаевна выльӑх тухтӑрӗ ку хутӗнче ӗҫе какайпа тухрӗ. Вакцина янӑ апата вӑл тилӗ шӑтӑкӗсене хурса парать. Вӗсем ӑҫта пулнине сунарҫӑсем пӗлтереҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ӗрчесе кайнӑ тилӗсен шутне чакарма вӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Усам ҫак ҫуркунне ҫӑвӑрлаҫҫӗ те ҫӗнӗ ҫӑвӑрсем кашни шӑтӑкра ултшар ҫӑвӑр таран пулма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. И амӑшӗсем обычно ҫав вакцина юлнисем юлаҫҫӗ. Усам ҫурисен ҫав вакцинацине парӑпӑр, вара вӗсем тоже чирлемеҫҫӗ. 2018 ҫулта 241 тилӗ охотниксем сусан тапхӑрӗнче тытса эпир Цивильский утиль заводне янӑ. Администраци вӗсене ҫак охотниксем ҫавӑн пек ӗҫленӗшӗн бюджетран укҫа выделить туса парать ӗнтӗ вӗсен мӗнпе постановленипе. Паянхи куна 40 пин куҫарса панӑ ӗнтӗ охотниксене. Пӗтӗмпе тилӗсем валли Вӑрнар районне 800 вакцина кӳрсе килнӗ. Ку ӗҫе республикӑри пур районта та йӗркеленӗ.